Chris Venables. Chris Venables. Dim problem o gwbl. Venables. I'm going to go like Venables. He mewn to gat Venables ar y post. Dim pesa. Venables. Hat-trick i'r ymosodwr. Evans tuag at Chris Venables ar peniad. Bale wedi croesi'r linell. Y geiriau Venables a postyn pella, maen nhw'n mynd efo'i gilydd. Chris Venables, sy'n canfod cefn yr hwyd. Venables yn glinigol ar smotyn. Venables yno! Venables, Venables! O, oh, na chi ergyd gan Chris Venables. Mendes, o, mi nath o dda gael ei greisio di fel at Venables. Bale yn sgwar at Venables, o, oh, hawdd. A mae Venables yn sgorio, hanes yn cael ei greu. Dau ganfed gol i Chris Venables yn uwch gyngrau'r Cymru.